Dans l'Inde ancienne, sous la lueur magique d'une lune de jasmin, se déploie un conte d'amour et d'enchantement, où chaque mot insufflait la vie dans des rêves anciens. Traverser des royaumes mystiques et des liens intemporels, tandis que les murmures du destin entrelacent les cœurs et les histoires sous des cieux étoilés. Au cœur de l'Inde ancienne, sous la lueur éclatante d'un ciel illuminé par la lune de jasmin, se déploie l'histoire d'une femme mystique dont la présence fascinait tous ceux qui croisaient son chemin. Ses yeux en amande révélaient une sagesse au-delà de son âge, et sa peau brune éclatante reflétait un éclat intérieur qui captivait les âmes. Chacune de ses paroles était chuchotée avec une magie ancienne, tissant enchantement et passion qui laissaient une marque indélébile. Le destin guida Ravi de retour au temple où il avait d'abord contemplé la beauté de Kavana. Ici, sous la lune de jasmin, elle apparut, seule silhouette encadrée d'une lueur éthérée. Ravi, émerveillé par la vue de sa muse, récita un conte d'amour, de désir et de dévotion qui résonna avec chaque étoile dans le ciel nocturne. Parmi les fleurs de lotus et les prières résonnantes, Kavana accueillit gracieusement les paroles de Ravi, son regard illuminé d'une nouvelle compréhension des racines de son don. Alors que le clair de lune les baignait de lueurs éthérées, ils partagèrent des histoires qui entrelacèrent leurs destinées, reliant l'ancien et le présent dans une tapisserie d'unité. Leur amour, fondé sur des histoires partagées et une symbiose spirituelle, résonna à travers les terres, s'entrelaquant avec les chants des rivières et les murmures du vent. Ils devinrent les gardiens du rouleau de soie mystique, organisant des rassemblements de contes sacrés qui chroniquaient la vaste tapisserie de l'âme de l'Inde. Les générations chantèrent leurs récits, comment l'amour transcendait le temps et chuchotait sa beauté dans les vents de l'histoire. L'union de Kavana et Ravi n'était pas seulement celle de deux individus, mais celle de cultures, des mondes dans des mondes qui prospéraient et témoignaient des contes du temps. Leur héritage d'amour et de contes, gravé éternellement dans le cœur de l'Inde. Le pouvoir de leur amour éternel inspira conteurs, poètes et ménestrels à travers les âges. Leur amour devint une légende transmise à travers des poèmes de soie et des bardes chantants, résonnant à travers les marchés et les cours royales, un voyage illuminé d'une passion brûlante et intemporelle pour le conte et l'émerveillement. À travers les âges, leur esprit subsista, se dévoilant dans chaque œil qui apercevait l'amour sous la douce lueur d'une lune de jasmin. Leurs contes illuminèrent des vies, nourrissant les rêves avec des mélodies d'espoir, d'unité et du pouvoir indestructible du conte, comme instrument d'affection sans bornes. L'amour de Kavana et Ravi reste un témoignage intemporel de l'unité entre l'âme et le conte, où les mots deviennent des ponts à travers les éternités. Leur héritage chuchoté dans les cœurs aimants et les yeux vifs des générations, comme un phare incarnant les possibilités infinies du baiser de l'amour dans la danse cosmique du destin. Les légendes parlaient d'elle comme Kavana, la conteuse enchanteresse du vieux folklore, qui parcourait villages et royaumes, laissant derrière elle une traînée d'émerveillement. Sa présence envoûtante était comparée à une mélodie d'un sitar résonnant avec beauté dans les corridors sacrés d'un temple. Les dévots, attirés par son aura éthérée, la suivaient, avides d'écouter ses récits d'amour et d'aventure. «
Les sages et les savants des terres lointaines se rassemblaient pour être témoins de son talent de conteuse, croyant que ses mots étaient imprégnés de vérités anciennes. Avec un regard fascinant qui semblait susciter la dévotion, Kavana révélait des récits cachés sous les voiles du temps. Ces histoires n'étaient pas seulement des mots, mais des expériences vivantes qui transportaient les auditeurs vers des royaumes intacts par le temps. Parmi les auditeurs enchantés se trouvait un jeune prince nommé Ravi, dont le cœur scintillait de la première lumière de l'amour en écoutant les récits mystiques de Kavana. Il était captivé non seulement par sa beauté, mais par la profondeur de sa sagesse. Ses nuits devinrent des rêves agités de jasmin et de clair de lune, consumés par les pensées de sa muse nouvelle. Déterminé à gagner l'affection de Kavana, Ravi entreprit un voyage pour percer les mystères derrière ces récits envoûtants. Il croyait que comprendre la magie de ces récits ouvrirait le chemin vers son cœur. Guidé par les murmures des nuits au clair de lune de jasmin, il traversa des forêts denses et des ruines anciennes à la recherche de ses origines. La quête de Ravi le mena à un monastère paisible niché dans l'Himalaya, où les moines partageaient des récits sur la ligne légendaire de Kavana. C'est ici, au milieu des chants sacrés et de l'air tranquille de la montagne, qu'il apprit les ancêtres de Kavana liés à un ancien ordre de conteurs bénis du don des mots divins. Alors que Ravi s'enfonçait plus profondément dans les récits de ses ancêtres, la légende se dévoila d'un rouleau de soie mystique qui était censé contenir le secret de l'amour éternel. Ce rouleau, transmis de génération en génération, était dit transmettre un héritage de grâce et de sagesse à son porteur. Seul un cœur pur et sincère pouvait en déverrouiller les secrets intemporels. Guidé par son désir à la fois de compréhension et d'amour, Ravi pratiqua l'art du conte, cherchant à expérimenter la connexion divine entre le mot, l'auditeur et le cœur. Sous la direction de moines sages et guidé par l'esprit de Kavana, il affina son art, façonnant des récits qui résonnaient avec une vérité profonde et une allure captivante. Avec une sagesse nouvelle insufflée par le rouleau mystique, Ravi retourna dans sa patrie, le cœur enflammé de récits chantant la mélodie éternelle de l'amour. Il traversa villages, royaumes et palais, partageant des contes qui reflétaient l'âme de l'héritage enchanteur de Kavana. Au cours de son voyage, il la chercha, laissant derrière lui des murmures de dévotion.